Un felis atardi, bon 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 bini awe tardi un bia mas na e estudio di e Palabra di Dios. Awe tardi nos ta bai kontinuá ku un otro tema importantísimo di e Palabra di Dios, kaminda nos ta bai studia e tema titulá Kuantu falta pa Kristu su binida? Nos hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Señor, ku bo nòmber ta santifiká awor i pa tur eternidat. Tata Santu, na es momento aki ku nos ta bai den bo palabra, laga bo Spiritu Santu, esun ku ta dirigí, habri entendimiento di kada un, Señor, ku e grabashon aki tambe yega na nan, pa duna klaridat, Señor, pa hala almanan na bo, pa asina, Tata, nos wòrdu prepará i formá pa bo Reino ku ta bai bini pronto. Mi ta pidi bo, Señor, tuma control di mi awor, den nomber di Jesus. Amen. Un atardi bendicioná pa cada un di nos awe tardi. Awe tardi nos bai studia señalnan di fin. E tema ta titulá Cuanto falta pa e segunda binida di nos Jesus? Algun hende ta bisa foi desde di nos tatanan ta bisa cu Jesus ta bini, pero ainda nada. Pero nos ban studia awe tardi kuantu falta pa Hesus bini. Hebreonan nuebe 28 ta bisa lo siguiente. E ta bisa, Asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Nos ta konsiente di e gran realitat ku Hesus a bini na mundu aki kaba komo yu, beibi, el a nanse, el a bini pa karga piká di hopi hende. Ya, awor ku Hesus ta bai bini, segun Hebreonan nuebe 28 ta bisa nos, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta spera e. Si Hesus a bini e promé bia, e di dos bia ku el a hasi e promesa na nos ku e ta bai bini, ku e ta bini bèk. Hesus su binida ta sigur. Ki dia, ki ora, nos no por bis'el, pero esaki ta den man di Dios. Ora nos sigui analisá e Skritura, e ta mustra nos den Mateo 24, por ehèmpel, Señor ta papia den e kapítulo aki di siñalnan di binimentu di nos Señor Hesukristu. Ya, anto ora nos ta ban analisá, e ta bisa nos den Mateo 24, versíkulo 36 lo siguiente, Ma di e dia i e ora ningun, di e dia i e ora ei ningun hende no sa. E dia i e ora di binida di Hesus ningun hende no sa. Ken a bis'é? Dios. I ta sigui bisa, Ni e angelnan di shelu, sino e Tata so. E dia i e ora solamente Dios sabi esaki. Ke men di den un palabra bisá, e ta den man di Dios. Simpelmente ora nos haña e spièrtamentu di e Palabra di Dios, ya ora Dios ta yama nos, nos tin ki pone atenshon na su Palabra i pone nos di akuerdo pa sigui e Palabra i spera e gran dia. E gran dia i e ora ta den man di Dios, e no ta den man di hende. Anto Dios ta sigui mustra nos akinan. Den Hechosnan unu shete e ta bisa lo siguiente, e ta bisa, El a bisa nan, No ta toka na bo, no ta toka boso pa sa e tempu ni e epoka ku e Tata a fiha pa medio di su mes outoridat. Ke men di, den un palabra bisa, E tempu, e ora ku e dia nos no tin ki bai mishi banda dje ni bai spekulá. Pasobra esaki, e ta bisa nos bon kla, esaki ta fihá pa medio di su mes outoridat. Ken su outoridat? E Tata. Ke men di ta Dios so sabi e dia i e ora i e tempu ku Hesus ta bin. Ke men di, asina ku nos haña hende ta bai kuminsá spekulá pa bisa awor si Hesus ta biniendo e ta tal tempu òf tal tempu, mensahenan falsu. Ya, e dia i e ora e ta stipulá pa Dios mes su outoridat. Ya, ke men di e ta den man di Dios. Mateo ta bisa nos ku ningun hende no sa e dia i e ora sino e Tata so. Anto den Echonan 1:7 ta bisa, El a bisa, No ta toka boso pa sa e tempu ni e epoka ku e Tata a fiha pa su mes outoridat. Ke men di, un kos ku nos hasi biba ta prepará. Pasobra nos no sa ki dia, ki ora Hesus ta bini. Pero e ta bini. Dikon e ta bini? El a duna e garantia ku e ta bini bèk. Ok. Eksakto. Eksakto. Niun hende no sa ta ki dia ni e ora. Simplemente nos tin ki biba i ta prepará konstantemente. Ya. Awor, e Beibel ta bisa nos den Mateo 24, versíkulo 32, sumamente maravioso. E ta bisa nos asina aki, Awor siña di e parábola aki for di e palu di figo, ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, boso sa ku zomer ta serka. Ke mende hende ta staña e distinshon ku ora zomer ta serka, nan ta distinguí den e naturalesa na e siñalnan aki. Hesus su binida, nos ta sa ku e ta serka, e ta serka, pero nos no sa ki dia, ki ora, pero dikon nos ta sa? Na e siñalnan di tempu ku Beibel a pronostiká. Ya, Mateo 24 a pronostiká kiko ta pasa ku ta siñalnan ku ta indiká ku Kristu ta bai bini. Ya, anto esenan ta indiká nos ku Hesus ta serka di bini. Ya, pero e tempu ku e ora nos no sa. Ora nos sigui analisá Skritura, Señor ta bisa nos papiando di Mateo 24, tene na kuenta ku e profesia di Señor ta indiká un dòbel nifikashon, pareu ku e tabata ta anunsiá e destrukshon di Jerusalèm, Ya, Hesus ta anunsiá e destrukshon di Jerusalèm. E ta sigui bisa den Lukas 21, 20, por ehèmpel, Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, ya, rekonosé anto ku su desolashon ta serka. E tabata ta profetisando tambe e horornan di e gran dia final. Ya, ke men di ta dos siñal, destrukshon di Jerusalèm, Hesus a duna e disipelnan e siñal ora nan mira Jerusalèm wòrdu rondoná pa ehérsito, sabi ku destrukshon di Jerusalèm a yega. Anto, ora nan a rondoná Jerusalèm, e ehérsito a hala tras, komo un indikashon pa e yunan di Dios ku tabata vigilá, ku ta eiden, ora nan mira e siñal, nan sa si ta bati bai naturalesa. Nan tin ki hui sali for di e siudat. Dikon? Pasobra destrukshon a yega serka. Den nos tempu tambe, Señor a duna nos e indikashonnan bon kla. Ya? Anto kiko Dios ta bisa? E ta bisa nos akinan, por ehèmpel, e ta bisa, I e teribel desolashon di esun promé, ku ta e destrukshon di Jerusalèm, tabata ta dis un refleho di loke esun di dos lo bai ta. Den loke ku a sosodé ku e siudat skohí, nos por mira e E kondishon, kondenashon, anunsiá di un mundu ku a rechasá e miserikòrdia di Dios i a trapa Dios su lei. Wak. Hopi hende no ta konsiente di e realidat ku ta biniendo riba nos. Hopi hende no sabi kiko ta biniendo riba nos. Anto e kosnan ta yegando hopi seka. Nos mundu ta bai pasa den un hard time. Ta p'esei Dios ta yamando su yunan pa nan por entregá nan mes den su man, pa nan por wòrdu kubrí, protehá pa Dios. Pasobra e destrukshon di Jerusalèm ta un siñal pa nos mira e loke ku ta bai sosodé den fin di tempu promé ku Hesus bini. Anto, kiko ta pasa? E ta mustra nos i e teribel desolashon di esun promé tabata ta un refleho di loke esun di dos lo bai ta, esun di dos ku ta esun den nos tempu. Ya, anto Señor ta bisa, Den loke ku a sosodé ku e suidat skohí, destrukshon di Jerusalèm den pasado, nos por a mira, mira e. Kondenashon anunsiá di un mundu ku a rechasá e miserikòrdia di Dios i a trapa Dios su lei. Mi rumannan, e mundu aki ta bayendo ku stapnan grandi rechasando e lei di Dios. Na momento ku nan rechasando e lei di Dios den su totalidat, nos ta bai mira un bai aki, pasobra e ta yegando riba nos, ta un indikashon ku nan a rechasá e miserikòrdia di Dios i nan ta trapa lei di Dios. Anto e mundu ta kayendo den un kaos ku nan no por sali afó. Destrukshon sumamente duru kruel ta biniendo. Ya, pero Dios ta konsientisá nos pa nos sabi e realidatnan aki ku ta biniendo, pa nos ta prepará, ya, pa nos sabi ki paso nos ta dal, ya, pa nos gara Hesus awor ku ta na tempu, pasobra e momentu aki ta yegando. Si nos mira aktualmente, Kiko ta pasando? Poko poko pero sigur, kon gobernashonnan mundial poko poko, no ta tur a aseptá ainda, pero mayoria ta aseptando poko poko, legalisando aktonan di inmoralidat. Ta siñalnan ku ta pasonan ku nan ta dal tumando, ya, ku ta bai yendo den direkshon pa rechasá e lei di Dios den su totalidat. Anto rechasando e lei i miserikòrdia di Dios den su totalidat, destrukshonnan kruel ta biniendo. Ya. Dikon? Pasobra den pasado el a sosodé. Anto ora nos mira esaki, akinan ta un siñal kaminda ora nan a rechasá Dios su miserikòrdia, i esaki destrukshonnan kruel tabata tumando lugá pasobra no tabatin miserikòrdia akinan. E romanonan tabata drenta destruyendo, kimando lugánan, matando hendenan, sangernan ta wòrdu dramá. Bo ta bisando kon humanidat por kaba ku humanidat den e forma aki? Destrukshon di Jerusalèm, algu sumamente doloroso i kruel tabata tumando lugá. Benta hendenan manera nada un pasa for di alturanan, destruí nan, ta algunan sumamente doloroso. Anto esaki ta dis un siñal ya pa nos sabi kiko ta biniendo den e momentonan final di nos tempu. Ya ku ta algu no fásil, algu sumamente ferfelu, pero Dios ta protehá su yunan. Ta p'esei Dios ta yamando nos, anto nos mester ta konsiente di e realidatnan aki i nos mester dal paso pa hala pega na Hesus. Ya, pasobra e realidatnan aki ta yegando riba nos i nos ta mirando e situashon kon e mundu ta bayendo, kon maldat ta dominando dia tras dia, maldat ta daliendo pasonan gigantestiko. Ya, ke men di ta indikashonnan ku e realidat aki ta yegando riba nos. Ora nos lesa Mateo 24, 15 i 16, ya, e tempu no ta leu, kaminda meskos ku e promé disipelnan, nos lo wòrdu obligá pa buska refugio den e lugarnan bandoná i solitario. Ya, pasobra e situashon ku maldat ta dominá, e situashon ku nan ta trapando e lei di Dios, e yunan di Dios no por keda biba den siudatnan asina ku nos mester asolá nos mes. Pasobra hende ta birando sin miserikòrdia, anto e yunan di Dios práktikamente nos ta bai bira e víktimanan. Ya, pero nos sabi den ken nos a kere. Nos sabi den ken nos a konfia i nos mester konosé Dios, konosé su Palabra i dal e paso na manera Dios a bisa. Pasobra e realidat aki hopi hende no ta keriendo ku e realidat aki ta yegando. Hopi hende ta buska bira pa ta sosial ku e mundu. Mi rumannan, nos mester bira pa ta sosial pa hiba nan na e evangelio, pero e tempu ta sigui kana. Siendo ku e tempu ta sigui kana, nos mester prediká e evangelio den su totalidat, ya pa e hende por aseptá Hesus mas pronto ku ta posibel. Pasobra Kristu ta bai bini, pero promé ku Hesus bini, nos ta bai pasa den e dolornan aki. Ya, anto ora Dios ta sigui bisa, Señor ta sigui bisa akinan, Por ehèmpel, e valdensesnan, nan tabata hasi adorashon den serunan, pasobra nan no por ta den siudatnan mas. Nan mester a bai adorá den skondí, den serunan, den kuebanan. Ya, anto e tempu ta aki ta yegando riba nos. Ta p'esei Daniel ta bisa, Desde ta bin un tempu desde ku tabatin hende nunka tabata tin riba kara di tera. Ke men e tempu ku ta bini aki ta un tempu, mi rumannan, ku ta diabel su fin i su fin di su angelnan. Ya, maldatnan ku diabel tabata ke ehersé, ya ken por a ehersé, e ta bai ehersé nan. Ya, anto nos mester ta konsiente di e realidat, no pa nos kai den pániko, kai den ansha, sino ta un tempu ku nos mester buska pa hala mas serka di Dios, pa pega mas na Dios. Pasobra e mundu aki su fin ta yegando sigur. Ora nos sigui analisá, Señor ta bisa, Manera e blokeo ora nan a rondoná Jerusalèm pa bai destruí Jerusalèm, manera e blokeo di Jerusalèm dor di e ehérsito romano tabata ta e siñal pa ku e kristiannan hui for di Hudea, asina e aseptashon di e poder di parti di e nashon aki, Nashon Uní, Ku e dekreto ku ta imponé e dia deskanso papal ku ta e lei dominikal, ya, nan ta bai imponé e dia deskanso papal ku ta e lei di djadumingu, lo ta pa nos un atvertensia. Ya, atvertensia tabata ta pa E yunan di Dios, destrukshon di Jerusalèm. Ora nan a mira ehérsito romano rondoná Jerusalèm, nan a hala tras bèk, tabata siñal pa nan huyi for Judea, huyi bai den lugarnan apartá. Anto e siñal, ora Nashon Uní ya aseptá ya e lei, e dia di deskanso papal, nan ta bai obligá mundu pa warda e dia aki komo un dia obligatorio, komo dia di Señor, pero ta dia papal e ta. Ya? Anto esaki mester ta un atvertensia pa e yunan di Dios. Ta momento pa nos sali for e siudat, pa nos apartá bai lugarnan desolá. Mi rumannan, nos tin ki Mira e realidad, biba ta prepara, hopi di e yunan di Dios lo bolbe bek Babilonia pa causa di temor. E ta un cosnan fafelu pa bisa, pero esaki ta e realidad. Anto Dios ta yamando su yunan pa nos biba son Jesus ta bay drenta. Jesus, prome cu el a bay Calvario, el a conta su discipelnan kico ta bay pasa den dje. Pedro di cune, Absolutamente e cos aki lo no pasabo nunca. Jesus a reprende Pedro. El a reprendé e enemigu ku tabata usando Pedro. Dikon el a reprendé-le? Pasobra Hesus mester a pasa den e traishonnan aki, den e situashon aki, bai Kalvario. Anto promé ku Kristu bini, nos tin di pasa den e situashonnan aki promé ku Kristu manifestá den gloria pa bin buska su yunan. Pero nos por ta prepará ora nos aseptá Hesus komo nos Salbador personal i biba ku Hesus kada dia. Ya. Ora nos sigui analisá, Señor ta sigui mustra nos esaki ta ora e romanonan a rondoná Jerusalèm pa destrukshon, desolashon a yega. Ya, esaki tabata e indikashon, e siñal. Ya, anto Dios ta sigui mustra nos awe, den Promé Korintionan dies, 11 e ta bisa asina aki, Awor e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel. I nan a wòrdu deskribí komo un spièrtamentu pa nos, riba kendenan e finnan di e siglonan a bin. Ya, nan a sirbi komo un siñal, un ehèmpel pa nos. Ya, kaminda e finnan di siglo ya a bin. Anto, no tin nada skondí pa nos. Tur loke ku ta sosodé riba e kara di tera aki, Dios ta spierta nos delantá. Ke men di nada no mester kue nos di sorpresa. Dikon? Pasobra Palabra di Dios a spierta nos. Anto Beibel ta bisa un kaminda, e pueblo di Dios ta peresé pa falta di konosementu. Ya, si mi ta peresé pa falta di konosementu pasobra mi no ta studia, mi no ta buska. Pero ora mi buska, Dios ta revelá mi esakinan. Ya? Anto e ta mustra na nos akinanan, ya, kaminda e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel i nan a wòrdu skibí komo un spièrtamentu pa nos riba kende e finnan di e siglonan a bin. Eklesiastés ta bisa nos asin'aki, Loke tabata ta, Ta loke lo ta i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Ya, Dios su palabra ta papia kla i Dios ta papia kla ku nos. Dios yuda kada un di nos pa nos por ta prepará. Awor, promé ku Kristu bini, diabel ta bai imitá binida di Kristu. Anto nos mester ta konsiente di e realidatnan aki. Pasobra Hesus ta bai bin, bèrdat. Ki dia nos no sa, ki ora nos no sa, esaki ta den pa medio di e outoridat di e Tata, e Tata so sabi. Pero e Tata spièrta nos tur e kon aki. Anto promé ku Kristu bini, diabel ta bai imitá binida di Hesus. Anto Señor ta bisa nos, e falsifikashon di e segunda binida di Kristu di parti di Satanas ta e abominashon di mas impaktante. Dikon e ta e abominashon di mas impaktante? Pasobra e ta bai sakudí humanidat. Ya, pero e yunan di Dios, danki na Dios ku nan ta wòrdu di seyá. Mi rumannan, diabel ta bai bini ku un gloria ku nunka wowo humano no a mira. Anto no ta fásil pa nan rechasá e binida di diabel. E ta bini komo un angel di lus ku un gloria ku hamas wowo humano a eksperensiá. Ya, anto Señor ta mustra nos. Señor ta bisa mustra nos asina aki, lo siguiente. E ta bisa e akto engañoso mas grandi. Por ehèmpel, segun ku e segunda binida di Hesus ta aserkando, agentenan satániko ta move fo'i djabou, ya, ku ta djabou riba tera. Satanas no solamente lo aparesé komo un ser humano, sino ku e lo bini den forma di Kristu mes, di Kristu Hesus. I e mundu ku a rechasá e bèrdat lo risibié komo Señor di señornan i Rei di reinan. Wow! Nos a mira dikon nan a rechasá Dios su bèrdat, nan a rechasá Dios su lei, ya, anto ora diabel manifestá den gloria, nan lo asept'é komo Señor di señornan i Rei di reinan. Anto ta algu sumamente fafelu. Pero e yunan di Dios ku ta sigui e stapnan di Hesus a base di Skritura i e pluma inspirá, e testimonio di Hesus ku ta spiritu di profesia, ya nan ta wòrdu spièrtá delantá pa nos no kai den e engaño di Satanas. Ta p'esei e pueblo di Dios mester mester sigui pone oido tantu na e palabra i e testimonio di Hesus ku ta spiritu di profesia. Ya, pasobra a base di spiritu di profesia e ta revelá nos tur e detayesnan aki tambe. Ora nos sigui analisá, ya, un religion mundial kaminda e mundu ta reuniendo tur hende, tur denominashon, pa tur hende bini unu pa nan ta un moketa, anto bou di e preteksto no importá kua Dios bo tin, Basta ku nos uni. Ta un aros kompletamente bruá. Ya? Basta ku nos uni, no importá. Ya, e budista, ya, e manolista, kristianismo, tur bou di un solo lider. Ya, esaki ta sosodiendo den nos mundu. Anto e pueblo di Dios mester ta alerta. Tuma e asuntunan aki sumamente na serio. Nos no por bek. Nos no por bai ta familiarisá tampoko den e situashon aki. Nos mester biba e palabra i prediká e palabra. Pasobra e kos ku Dios a bisa ta esei ta sosodé. Hende no por kit'é, hende no por stòp'é. Simpelmente nos ta konsiente di e gran realidat ku Hesus ta bai bini, promé ku Hesus drenta, tur e susesonan aki ta bai tuma lugar. Anto nos mester ta konsiente di e realidat aki i nos mester ta prepará pa e momentu farfelu ku ta biniendo aki. E akto di mas grandi ku ta koroná e gran drama di engaño lo ta ku Satanas mes lo pretendé di ta Kristu. Algu farfelu, no? Pero ta algu ku ta bai sosodé. Mi no sa ku nos mes lo mir'el ku nos wowonan, eksperensi'é, pero ta algu ku ta bai sosodé. Ya? Anto nos mester ta konsiente di e gran realidat aki. E iglesia tin hopi tempu ta profesá di ta sperando riba e segunda binida di e Salbador. komo kumplimentu di nan speransa. Awèl e gran engañadó lo pretendé ku Kristu a bin. Ta p'esei Beibel ta bisa bo, si nan bisa bo ku Kristu ta tal kaminda òf Kristu ta, boso no kere. Ya? Pasobra Hesus ta bini den gloria. Anto tene na kuenta ku ora Hesus manifestá den gloria pa bin buska su yunan, Hesus no ta baha riba e tera aki, e ta keda pará den laira. Nos komo yunan di Dios ku a keda na bida te na binida di Hesus lo wòrdu transformá ku huntu ku e mortonan ku a resusitá, ku a aseptá Hesus. Nos ta kontra den laira i nos ta topa Hesus den laira. Pero Satanas ora e bini ku e gloria ku e ta bin kuné, e ta bini e ta baha riba mundu aki. E ta kana, e ta hasi su maravianan manera Hesus tabata hasi den pasado. Ya, bou den engaño. Anto despues e ta deklará ku el a kambia e djasabra, e sabat, pa djadumingu. Wow! Mi rumannan, nos ta lesa nan, ya e kosnan ta yegando riba nos. Pasobra Hesus tin di bini. E maldat ta dominando di tal manera ku tur kos ta indiká ku Kristu Hesus ta bai bini. Pero promé ku Hesus bini, e akontesimientonan aki tin di tuma lugar. Anto ta práktikamente gran mayoria no sabi di e akontesimientonan aki mas. Òf nan no ta lesa nan mes. Ya nin tene pa nan trese nan dilanti. E realidatnan aki ta tuma ta bai tuma lugar. E ta bisa nos na diferente parti di mundu, na diferente parti di mundu Satanas lo manifestá na e hende komo un ser mahestoso, ku un brio impreshonante, similar na e deskripshon di e Yu di Dios ku Juan ta duna den Revelashon. Ya, Revelashon diestres, Revelashon unu, diestres te ku diesinco. E gloria ku ta rondoná lo surpasá, e gloria ku ta rondon'é lo surpasá tur loke wowo di mortalnan a yega di mira. Ke men di ta un gloria sumamente impaktante. Ta p'esei nan a bisa, Ata nos Señor, Señor di señornan, Rei di rei a bini, promé ku Kristu bini. Solamente esnan ku ta den skondí nan bida ta kompletamente entregá, skondé den Hesus, lo disirní esaki pa nan no kai den e engaño. Ya, Dios yuda nos pa nos ta prepará pa e gran momentu. E momentu fafelu ta yegando riba nos, e gritu di triunfo lo resoná dor di esnan ku a rechasá e lei di Dios, esnan ku a rechasá e bèrdat. E gritu di triunfo lo resoná den airu, Kristu a bini! Kristu a bini! Nan lo grita ora diabel manifestá. E pueblo lo bèig den adoracion su dilanti, miéntras ku e ta lamta su man i pronunciá un bendicion riba nan, manera Kristu a bendicioná su disipelnan tempu ku e tabata ta riba tera. Asina engañoso diabel ta bai manifestá. E kos ta serio. Dios yuda nos. Mi rumannan, tur e kosnan aki ta skibí pa nos keda spièrta otro, animá otro, pasobra tin hopi hende ta tin Cristo hopi superfisial awe, bou di engaño. Hopi ariba ariba. Mi rumannan, kosnan fofelu ta yegando seka. Ya, nos kurason mester ta pegá na Hesus den su totalidat. Ya, anto Dios ta sigui mustra nos. Por ehèmpel, ta bisa nos, Su bos ta suave. Diabel su bos ora e manifestá, su bos ta hopi suave, o ku hopi ritmo, ya, yen di melodia. Ken por bisa mi ku ta Dios e ta? Ya, anto e sigui bisa nos, Den tono amabel i kompasivo, e ta deklará algun di e bèrdatnan selestial i ta pronunsiá ku ta ku ta i ta pronunsiá, e ta kura e malesanan di e pueblo, i despues den su karakter traishonero, fingiendo di ta Kristu, e ta sigurá ku el a kambia e dia di sosiegu di Sabat pa djadumingu, i e ta manda tur hende pa santifiká e dia ku el a bendishoná. Nos a mira? E realidat aki ta yegando. Nos ta konsiente di esakinan? Nos ta konsiente di e gran realidatnan aki kaminda Dios a revelá tur esakinan den su Palabra? Ta p'esei e pueblo di Dios ta kana huntu ku e Palabra i e testimonio ku ta spiritu di profesia. Den pasado e pueblo di Dios tabata wòrdu despiertá dor di e profeta. Ya, Dios su palabra t'ei, ya, nos ta usa e palabra di Dios, e palabra no ta mas ku e testimonio, e, e testimonio no ta mas ku e palabra, ya, pero nan dos ta kana huntu. Ya, anto kiko ta pasa nos akinan? Dios ta spierta nos kiko ta bai sosodé. Anto e realidatnan aki ta yegando riba nos. Anto diabel ta preparando su tereno, preparando su hendenan pa ora e manifestá den gloria pa nan bisa ata nos Señor a yega. Lei di Dios ta bai wòrdu trapá, saká for den sirkulashon total. Ya, e mundu aki ta bai kai den den un krísis sumamente doloroso. Pero nos komo pueblo di Dios, komo yu di Dios, ta konsiente di loke ku ta bin. Pasobra nos sabi e susesonan aki tin di yega, pero Cristo Jesus ta na porta pa bin busca su pueblo. Anto laga nos ta banda di Jesus. Ya, laga nos ta pegá na Jesus. Señor ta bisa, E ta deklará ku esnan ku ta keda persistí, tende ki diabel ta bisa, e ta deklará ku esnan ku ta keda persistí pa santifiká e di shete dia, esta djasabra, ta blasfemá su nòmber, pasobra nan ta ninga pa skucha na su angelnan ku a wòrdu mandá na nan ku e lus di e bèrdat. Nos ta mira kon leu diabel ta yega. Diabel no tin nes ku nos, mi ruman. Mas hende wòrdu gañá pa Satanas, mas mihó, pasobra ta mas ta bai destruí huntu kuné. Pero e pueblo di Dios tin e klaridat. Anto nos mester prediká i spièrta i konsientisá otronan. Anto e mensahenan aki nan ta animá nos un na otro. Segun tempu ta sera, nos sabi kiko ta bai sosodé, nos sabi kiko ta bini. Nos no ta den skuridat. Ya, nos mester ta prepará, mi rumannan. Hesus ta bai bini. Ya, tur e akontesimientonan aki ta bai tuma lugar. Kon nos ta? Ta e engaño di mas poderoso i ta resultá kasi irisistibel. Ta algu sumamente fafelu. Pero komo ku nos tin e spiritu di Kristu den nos, nos por risistí e impakto aki. Ya, pasobra Kristu ta den nos. Ya, manera e samaritanonan a wòrdu engañá pa Simon e mago, asina tambe e multitut, for di esnan di mas chikitu te na esnan di mas grandi, ta kere den e magia ei i nan ta bisa, kiko nan ta bisa? Esaki ta wòrdu yamá e gran poder di Dios, nan ta deklará di diabel. Kon nos lo ta den e dia ei? Kon nos ta pará den e dia ei? Ya, sumamente importante. Pregunta pa nos hasi nos mes. Mi rumannan, fin di tur kos ta yegando. Ya, pero e pueblo di Dios lo no desviá. Ya, e siñansanan di e Cristo falsu no ta den harmonia ku e Skrituranan Sagrado. Ya, su bendishon ta bai dirigí na esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, presisamente esnan riba kende Beibel ta bisa ku e furia di Dios lo wòrdu bashá puru. Ademas, lo no wòrdu permití na Satanas pa Imitá e manera den kual Hesus lo bin. E ta bai manifestá den un gloria, pero no direktamente manera Hesus a bin en kompleto. Pero si bo no tin konosementu, bo ta bisa, Ata Señor a yega, Señor di señornan, Rei di reinan. Ya e Salbador a alertá su pueblo kontra e engaño aki i a antisipá klaramente na nan Kon e segunda binida di Hesus ya lo bai ta? Tur spiertamentu nos tin. Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lamta, i lo hasi siñalnan i maravianan grandi, pa gaña si ta posibel asta e elegínan. Mira, mi ta bisa boso di antemano. P'esei, si nan bisa boso, At'é ta den desierto, no sali bai, òf at'é ta den e kambernan di mas, e kambernan mas paden, no kere nan. Pasobra meskos ku lamper Ya wel, meskos ku welep ta bini for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Ya, Dios a deskribí kon su binida ta. Nos no mester kai den engañonan aki. Si nos ta vigilá, si nos ta studia, si nos ta vigilá diariamente, mi rumannan, nos no ta kai den engañonan aki. Ya, Hesus ta spierta nos. Hesus ta yama nos. Ya, si nos mira, práktikamente multitut di hende awe, asta meimei di nos tambe, e kos a kuminsá, el a kuminsá bira un kos. Ta siñalnan, milagernan nos ke mira, maravianan so sosodé meimei di nos. E bèrdat? Tin hendenan, si nan ta malu, Dios ta permití nan keda malu pa nan por gana eternidat. Ya, anto tur hende Dios ta sana. Dios ta duna forsa pa nos pasa den situacion si nos sigui pasa. Ya, Dios su gracia ta basta pa cu nos. Esun cu ta pa gloria di Dios, pa Dios, Dios ta hacié. Pero si Dios no hacié mes, Dios ta duna forsa pa nos por pasa cune. Ya, anto nos ta sigui avansa dilanti pa fe. Pasobra den cielo nobo e tera nobo, No tin sufrimentu mas, no tin dolor mas, no tin malesa mas. Nos lo biba eternamente huntu ku Dios. Dios lo ta huntu ku nos pa semper semper. Lo no tin dolor, lo no tin sufrimentu mas, piká a wòrdu kitá kompletamente. Ya, pero si nos tin malesa mes, si nos ta pasando den dolor, Dios ta duna duna nos forsa pa nos sigui avansá dilanti. E ta fortifiká e mente pa nos keda ankrá na Hesus. Bon? Ok. Un aparishon semehante no por wòrdu imitá manera e binida di Hesus, welep ta kòrta di punta pabou te punta pariba i punta pariba te punta pabou. Ta p'esei aki aya diabel a bai manifestá den gloria. Pero ora Hesus ta bini, mi rumannan, e mundu aki ta bai wòrdu sagudí kompletamente, den su totalidat. Serunan, lugánan ta skùif for di otro ora Hesus drenta e atmosfera aki. Anto ora e drenta, e ta keda para na laira. E ta babia abou. Anto nos ta wòrdu transformá pa top'El den laira. Ya? Tur hende lo sa, i henter mundu lo presensi'é e binida di Kristu. Ya? Dios a spièrta nos esaki. E tempu di fin. Profesia Daniel 11, por ehèmpel. Mi rumannan, e kos a yega riba nos. Ya ta un dje temanan ku nos ta bai studia den su totalidat riba su kurpa. Profesia di Daniel, kapítulo 11, kaminda e kos a yega riba nos. Ya, anto hopi hende ta mirando e kosnan ku un bril, mi, ya, mi ta bisa yamer. E mundu aki no ta di nos. Esun di nos tin di bini. E mundu di piká aki ta bai terminá. Dios a permití su yunan riba e tera aki ku un propósito. Pa nos spierta otronan pa nan bini na Cristo, no pa nos keda biba aki. So aki Dios ta bai kaba kuné. Pasobra e mundu aki ta un mundu kontaminá di maldat i piká. Ya, Hesus ta bai restorá e mundu aki di nobo. Hasiel un shelu nobo i un tera nobo, kaminda no tin maldat hamas. Nos lo biba semper bai ku Hesus. Ya. Ora nos sigui analisá, Señor ta mustra nos e profesia aki ta un profesia ku nos ta bai studia riba su mes kurpa, Daniel kapítulo 11, ku ta sumamente impaktante. Anto ora nos studi'el, nos ta mira bèrdatnan, kosnan, bo ta bisa, ah, nos a yega te, nos a yega. Bèrdat, bèrdat nos a yega. Ya, e tempu ta den man di Dios. E konan ku ta biniendo den último ora aki ta konan doloroso, tende? Ta konan fácil, mira, nos no ke papia ku nan, nos no ke tende pa bisa ku nan. Pero e realidat ta, ta kosnan doloroso ta biniendo. E legalisá ku nan ta legalisando aktonan di inmoralidat ku nan, niun hende no por stòp nan. Nan no por stòp nan. Kua gobièrnu ku bin sinta nan no por stòp e. Na momento ku bo sinta riba e stul ei, bo tin ki ehekutá. e akuerdo ku nan ta di ku nan a bai di akuerdo kuné. Ta p'esei hopi bia ora nan kai sinta, bo ta bisa pero dikon nan kambia? Nan a primintí en kos, dikon nan a hasi? Pasobra nan no por hasi otro kos, nan tin ki sigui e liña. Ta esei ta e realidat. Anto nos komo pueblo di Dios sa, nos tin e Skritura ku ta sklara nos tur kos, ku ta papia tur kos ku nos. Ya, ta p'esei nos tin di prediká e mensahe. Pasobra Kristu ta serka di bini. Ya, Dios yuda nos. Ya, um, um, lera mi asina aki. Señor ta mustra nos, mi wak e kosnan ta suma um, farfelu. Asina bunita Dios ta papia ku nos, revelando su kosnan na nos. Ya, kaminda e siñalnan ta kumpliendo den nos bista. Ya, siñalnan ta kumpliendo den nos bista. Anto mi a e echo ku nan ta kumpliendo den nos bista, nos mester ta alerta. Nos mester ta alerta. Ya, e Papa ta laga un nos tata. I Salmo 122 na e lugar sagrado di e hudiunan. Mi rumannan, strategianan sumamente ferfelu ku ta tuma lugá ku ta kuehendo hende kabes abou. Ya, e romanonan no a kambia di nan liña. Nan meskos ku nan tabata den pasado, asina nan ta, nan ta keda mesun kos. Dikon nan ta keda asina ei? Pasobra Skritura ta revelá tur kos. Ya, anto nan no ta kambia di direkshon. Anto Dios yuda nos ku nos presentá e Palabra den su totalidat. Si nan a kambia, nan mester kambia nan siñansanan. Nan mester kambia nan doktrinanan ku ta kontra di e Skritura. Pero nan ta kambia nan. Nan manera di presentá ta manera un lamchi. Pero nan ta keda tene na nan siñansanan. Nan ta keda tene na e venenunan di nan. Anto e venenunan ei ta esei ta e e prostitushon kontra di Dios. Ya? Anto e realidat mester wòrdu presentá. Dios yuda nos. Dios yuda nos pa nos mira e realidat i pa nos ta prepará. Ya? E kosnan sekreto, Moisés ta bisa, ta pertenesé na Yehova nos Dios, pero esnan revelá ta pertenesé na nos i na nos yunan pa semper. I Señor ta deklará ta deklará pa medio di e profeta Amos ku e ku e no ta hasi nada sin ku e revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Ki maravia! Ta p'esei nos no ta, e pueblo di Dios no ta den skuridat. Dikon nos no ta den skuridat? Pasobra Dios a revelá tur kos pa medio di e profetanan i su palabra. Ya, nos sabi kiko ta sosodé, nos sabi kiko ta biniendo. Anto nos mester konsientisá spierta. Nos mester studia nan pa nos mes, studiando nan pa nos mes, spiertando otronan. Pasobra kos no ta bai kambia, kos ta bai bira pió. Anto e kos, e kaminda e kos ta bai bira pió, pió mes mes, ta ora nan rechasá e lei di Dios den su totalidat. Ora nan duna e lei, e, e dia promé dia di siman komo dia di adorashon, ya obligá mundu ku ta e dia papal. Ya, na momento ku nan deklará esei, nan a rechasá miserikòrdia di Dios, nan a rechasá bèrdat di Dios, nan a trapa lei, e mundu aki ta bai bira un kaos. Anto no ta leu. E kos no ta leu. E kos ta dis den tras di porta. Ya? Anto Dios ta yamando su yunan pa lamta riba. Ya? Pues esnan ku ta studia e Palabra di Dios por konfia ku nan lo haña den Skritura indikashonnan bon kla di ku e akontesimentu di mas grandi ku mester wòrdu realisá den historia di humanidat. Den e Palabra di Dios, El conflicto de los siglos. Nada no ta skondí pa e pueblo di Dios. Nada no ta skondí pa nos. Dios yuda nos pa nos yega na e gran realidat aki. Mi rumannan, ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi. Ku bon Dios por yuda nos pa nos por ta prepará pa e tempu ku ta biniendo riba nos, ku no ta un tempu fásil, pero ku Kristu nos ta viktorioso. Ku Hesus nos ta viktorioso. Dikon? Pasobra si Hesus no tabatin kontròl, si Hesus no tabatin poder, e no a revelá e kosnan aki delantá. El a revelá nan na nos delantá pa nos ta konsiente pa ora nan ta tuma lugá pa nos bisa, Nos Hesus ta serka di bin buska nos. Laga nos sigui perseverante ki mas, pasobra pronto nos lo mira nos Hesus den gloria pa bin buska nos pa bai biba ku nos eternamente. Bon Dios por bendishoná nos, nos ta hasi un palabra di orashon pa nos sera. Danki Tata un bia mas pa bo gracia y bo misericordia cu bo tini pa cada un di nos. Awe tardi un bia mas danki Señor pa e estudio aki. Manera Señor nos a yega na terminacion di e parti aki, laga Señor cu e estudio aki por sigui cana su caminda pa sigui concientisa otronan. Keda ku nos, Señor. Sigui bo bendishoná nos, hala nos na bo, Señor. Hasi nos fuerte pa den e tempu ku nos ta drentando aki, Señor, pa nos karanan, nos mente keda ankrá na bo. Apesar kon diablo por sagudí, nos keda mira ku e bistanan di fe na bo, mira, Señor, ku ta di bo nos solushon i nos salbashon ta bini. Keda ku kada un di nos. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amen. Amen.